Salam ɛlikum, azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa fṭurkum, ad iqbel Rebbi ncallah. Akken tettwalim la vidéo ubrid-a txulef f tidak iɛeddan, c'est dommage, yeɛni Allah ɣaleb, ad yi-tsamḥem kan ay imdukal. Nwiɣ ad kemmleɣ ccehṛ-a kamel kul ass s xemsa iseqsiyen, u iḍeyyeq-iyi-d, sɛiɣ kra n ccɣel, iḍeyyeq-iyi, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ, ad yi-tsamḥem kan. Donc ur bɣiɣ ara ad ǧǧeɣ kan akken lmusabaqa-nni, atan ad d-iniɣ les réponses iseqsiyen iɛeddan, u ncallah ad teɣli teswiɛt balak ɣer ṣṣif ad Sṭif, ncallah les vacances ad nexdem akka les concours ma la ɛejben-awen. Donc xemsa iseqsiyen yiḍelli, amezwaru nenna-d aniwa amussnaw-nni, amufesser Lqur'an deg imezwura deg ttarix n yimselmen, d amaziɣ, isem-is Ɛikrima, Ɛikrima bnu Ɛebdellah Lbarbari, akka i s-semman, iɛac deg uxxam n mmi-s ɛemmi-s n Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Aseqsi nniḍen, nenna-d kul amkan, kul lǧiha i Tmazɣa sɛan ismawen imezdaɣen-nni-ines, akka nenna-d Leqbayel, Imẓabiyen, Icawiyen, Itergiyen, et cetera. Widak izedɣen deg tegzirin n Lkanari, qqaren-asen Imaziɣen n Lkanari, qqaren-asen les Guanches. Daɣenni, Bṭiṭra, lmeɛna-ines tamenguct n lfeṭṭa n Leqbayel n zik, qqaren-as tibṭiṭrin, yiwet Bṭiṭra. Lḥayawan ur ntess ara akk aman s ṭul lḥayat-is, qqaren-as lkunguru n lexla, ad as-nsemmi matalan s teqbaylit. Yettak ccbiha lkunguru, meɛna d ameẓyan annect uɣerda. Ur itess ara akk, d acu s lqedra Rebbi ixeddem d aman deg uɛebbuṭ-is, yeɛni les scientifiques ixedmen les recherches ufan aziɣ ixeddem d aman deg wayen i d-ijemmeɛ, i d-ittekkes deg rrbiɛ-nni i itett akkenni. Ma lla iwacu i ttmagant tqeffalin deg lekmam, pourtant ur ḥwaǧent ara, yeɛni ur ttwaxdament ara, yesɛa ttarix, yesɛa taqsiṭ deg zzman n le roi n Rrus, qqaren-as Frédéric le Grand, iwala belli lɛesker-is tellement nɣan usemmiḍ, ur zmiren ara, ɛeǧzen ad ttmafasen-nsen deg ṣṣlaḥ, lwaḥid usemmiḍ, sefḍen ḥacakum anzaren-nsen akken s lekmam-nsen, xeddmen akka yini, isewsax-ihen, yettbin-d ṣṣura lqecc après, lecwami-nni, lewsex-nni deg lekmam yettbin-d, iɛedda yufa-d lḥila, iččur, yenna-yas ad txiṭem lekmam iɛsekriyen, ččuren akk d tiqeffalin. Mačči rebɛa-nni taggara yeqqimen-d kan akken ccɣel, iqqim kan akken i d later n wayen ixdem akka le roi ayini. U lbaqi llan alammi d aɣemmur iččur akk d tiqeffalin, les environs-nni 1700. Ihi, ssarameɣ ncallah tesfaydem deg tmussniwin ayini, ahat llan wid tt-issnen, llan wid ur tt-nessin ara. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, tsemḥem-iyi kan, ncallah ad teɣli ssebba nniḍen akka am ṣṣif, ncallah ad nkemmel akka yini. Ur tettum ara kan, xdem-d abonné ɣer la chaîne-iw, ncallah ad yili kul lejdid ɣer zdat. Ad fakeɣ lecɣal-ayi i icɣlen akka kan, ad nuɣal ncallah s lqewwa. Ṣaḥitu, bqa ɛla xir.